continue maintenant avec ma prochaine invitée. J'aimerais ça que tu me montres ton nouveau recueil, Jocelyne. Les deux. Les deux. Des deux. Elle a publié il y a quelque temps La confrérie des poètes retrouvés. Et elle nous a donné aussi, précédemment, Ces ombres qui nous caressent. Jocelyne Langlois, à la fois auteure, membre de l'UNEC, artiste peintre, membre du RAAV, conférencière et traductrice diplômée de l'Université McGill, reprend le flambeau avec ce deuxième recueil de poésie, faisant suite à Ces ombres qui nous caressent, 2014, fort apprécié. On l'écoute sans plus tarder, et après on s'aventure dans cette aventure folle qu'est le micro ouvert, open mic, solo box. On accueille Jocelyne Langlois. J'ai trouvé qu'elle a un rythme assez particulier qui n'est pas le mien. Et j'ai aimé ça. Un extrait de L'Outre-vie. Ça parle beaucoup de souffrance et ça me touche aussi. Chaque tendon de mon corps est relié aux armes de la terre. Je suis au cœur d'un puits qui ne rayonne pas, aux limites sanglantes du soir. Ta solitude est une colonne torride. Ô l'étroite splendeur du blé, ton absence provoque l'ombre, me réveille, cette blessure immédiate. Une île glisse de sa faiblesse obscure. La nuit n'est plus qu'un déchirement d'atomes, un mercure. Tu ne peux imaginer la puissance de toute cette nuit quand le sommeil s'agite et que la fenêtre devient un précipice et toute respiration un socle. Partout, ce ne sont que des passants calfeutrés par leur mort. Je n'ai plus qu'un mur devant moi. Ni le ciel, ni les grandes têtes rouges de septembre, ni la ville dans sa turbulence magnétique. Je dors sous des lacs souterrains. Je suis ivre de tant de nuits accumulées, de tant d'étoiles reculées, dispersées, mortes. Je dors sous des souches de granit et de marbre. Mais lorsque tu surgis, tu portes l'odeur et l'aube des rues rassemblées. Fébrile. Je suis fébrile avec ces arbres frissonnants de tous leurs orages futurs, avec leurs entailles parfumées et leurs gencives d'écorce. Fébrile. Avec ces feuilles d'éclat qui lacèrent mes tempes. Fébrile. Avec ce pouls désordonné qui sollicite tes poignets de sable et de mer. Oh, l'étroite splendeur du soleil, et les plaines ensemencées de mes paumes. Un feu s'élance dans ma gorge, une chute admirable où s'engagent des isthmes de tendresse et des enchantements d'images. Dans ce chaos gémissant, j'entends monter la hâtive chaleur de ta peau et viennent s'abattre sur moi les plantes digitales du désir. Quelqu'un là-bas gémit de toutes les entailles possibles. Sa voix, cette marée discordante, monte, retombe. Alors j'imagine de vastes oiseaux solaires, striant hors de toutes les douleurs, le lieu calciné de mon désir. Je veux retourner aux origines de ton corps. Je veux refaire l'écorce, le nœud constant et les jointures friandes du sol. Je veux refaire le pouvoir des saisons dans les glacis d'une aurore et dans les inclinaisons d'un feuillage et te les offrir intactes. Ce geyser en moi, ces racines sonores, cette brûlure au sang de ta douceur, mon corps n'est plus qu'un satin attentif,
un élan désespéré où se défait ton regard. Il vente maintenant, et mes rêves sont des labeurs, une plongée entre chaque souffle. Les bâtiments se fendent en chacun de leurs couloirs. Silence. Cloison garnie du froid et du morne. Ton absence est le lit de houille, le calcaire, où mon dos se grave. Et si tu pousses le bois mort, le barreau atroce, tout s'émeut et s'épiderme de ta couleur. Mon poème phare, La confrérie des poètes retrouvés. Des extraits. Chapeau noir jusqu'à nuit blanche. Chapeau pointu de sorcière à rabord de chaudron. Capuchon de moine descendant jusqu'au nombril du monde. Les mots volent bas sur un balai magique. Depuis la nuit des temps, sous la voûte étoilée, autour du feu sacré, la tribu rassemblée écoute celui qui sait, a vu, exploré, est revenu. Volutes de fumée parfumée, brins d'herbes hypnotisantes, encens raffiné, paroles d'argent, paroles d'argent, écoutées dans un silence d'or, ciselées pour la postérité, témoins de récits s'imprégnant dans la mémoire du temps. Ces volutes s'élèvent en une spirale tournoyante, emportant avec elle une étincelle de l'esprit de chacun de ces scribes et lettrés, sages et rois mages, depuis des temps immémoriaux. Conteur à la belle étoile, pieds nus dans le sable sous la tente, la hutte sentant la paille ou le sapin baumier dans la maison longue, ou bien encore dans la froidure de l'igloo et tout, devant le village réuni, accomplissent leur mission de vie. Or, voici que des âmes vagabondes reviennent sur terre dans un zigzag étonnant et en destin croisé de moines depuis leur scriptorium, enluminant parchemins dépassés, échangeant leurs plumes trempées dans l'encrier contre stylos mécaniques et papier aseptisé. Grands chamans sur leur wigwam, mots guérissant les mots, prêtres, déesses, oracles, devins, devines et devinettes divines, moines, prédicateurs et frères, brother, vœux de pauvreté, poètes méconnus, prêtresses, poétesses et sœurs, sister, vœux de chasteté non respectés, au diable la moralité, brothers et sisters. Congrégation de cœurs solitaires, joignables en tout temps par cellulaire. Révolutionnaires aux pamphlets incendiaires, dénonçant injustice contre la populace par les dirigeants rapaces. Araignée détestée, tannée de se faire écraser, prend sa revanche sur la toile universelle. Solitude dans la multitude. Les esprits des conteurs reviennent en visiteurs sur cette terre, confrères et consoeurs, éclairant de leur lumière cette noirceur sempiternelle causée par la bêtise humaine. Dans nos corps, composés d'eau et de métaux, l'aiguille d'une puissante boussole aimantée nous dirige les uns vers les autres, un à la fois. Oui, vers toi, brother, sister. Nous nous retrouvons les uns après les autres, reconnaissant l'esprit de l'autre, l'animus anima, grand Manitou, barde, chantre, ménestrel, chef de bande et conseil de sages,
mères spirituelles et grands prêcheurs, prêtresses au discours initiatique, moines, frères, enseignants aux discours empiriques, frères et sœurs d'une seule et même confrérie, du visible et de l'invisible, de l'éternel et de l'indivisible. Le Verbe s'est fait chair sans besoin de plaire. Nous nous exprimons par la poésie et nous en servons, telle une soupape de sécurité sur ce volcan en ébullition, sommeillant au fond de nous, la poésie empêchant de faire jaillir des coulées de lave qui auraient tout ravagé sur leur passage. Solo vox. Une seule voix, une pour tous, tous pour une, voix solitaire, voix solidaire. De nos jours, entre frères et sœurs, nos âmes rassemblées de nous qui sommes sur le sentier de la révolution poétique, nous, pèlerins bénis, nous exprimons ici en toute liberté, égalité et fraternité, en poètes qui se respectent, nous, la confrérie des poètes retrouvés. Merci. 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 Ça va être une